So mae'r kebab I weld yn hit efo pawb. A mae'r chef Michelin star Thomas P di bod wrthi'n galad yn paratoi gennin next level fyd. Thomas, bwyd Michelin star efo ffordd plastig. Gyda ti cennin yn fan hyn, ag ramps hefyd. Ysdi oedd ni fod yn bita nhw yn bob man, so oedd ni grilio nhw rhoi fan hyn. A beth yw hwn, fama? So caws fresh di hwn fel stracciatella yn y brata. Oce. A wedyn mae yna lot o menyn di cael ei smocio dros hei yn y hwn. So ie. Neis yndi, efo hazelnut yn. Mae'r crunch o'r cnau. A mae cwcio cennin oedd yn nesyn, mae kind of fatha di confio yn juices I hyn, do? Yndi. Iawn, neis. Boom. Thomas. Ti'n genius. Ti yn genius. Ond dim just cennin mae Thomas di baratoi, mae grancod amazing ond barod I fynd fyd. Yes, Thomas, beth da ni fama? Gynnwch chi crabs o East Coast fan ni coginio dros y tân. Efo aioli fanna, efo green garlic, lemon. A sauce. Efo'r pen. Sut ti'n licio Brooklyn? O, mae'n awesome, yndi. Yes, hwn di camera chdi, dim hwnna, hwn di camera chdi fan. Yes! Wow. Yeah, vibing! Yeah, it's quite intense. I know. It's delicious. I got a bit more. Man, try some lamb tongue. Dwi wedi cael croeso anhygoel yma yn Efrog Newydd, a mae mor cool cael rhai wbath yn ôl a gweld gwen ar wynebau pawb yn mwynhau bwyd amazing Thomas a kebab tafod oen fe. Well, seaweed. This is cooked in seaweed? Yeah, and there's like fermented kelp. Mae'n really surreal, actually, cael dau chef gorau Cymru yn coginio mewn lle really iconic yn Brooklyn, ac mae'r egni yma just yn wych.